Ayah jak lé nyoe beuh, meudoa keu ayah lam rimba beuseuhat. Gét ayah, bèk tinggai lôn sidroe beuh. Tapi ayah sering-sering ayah woe. Pakon ayah? Hana yue ayah timbak. Awaknyan ureueng jahat ayah, ha? Yuk. Acut. Tuan. Lôn balek nyoe neukalon-kalon sinyak. Gét. Insya Allah na lôn nyang jaga keugantoe mak jih nyoe. Walau mak jih ka keunong tembak, ka maté lam prang droe awak keuh, tapi insya Allah na hikmah nyang leubeh gét keu awak droe keuh lam peujuangan. Acut. Ayah! Beutigoe ayah keuh. Allah Rabbi. Hah, pajoh mi-mi lé. Hai ku sapeue salam uroe nyoe? Teuma peucit, cangguek. Ikah tamari ulok-ulok sabe. Hanjeuet meutamanyang lé pih. Kon nyan mak, hai Talam kan. Lôn teuingat keu aneuk di gampông. Umu jih ubeuet that mantong. Memang salah lôn watèe nyan, ureueng inong lôn keunong tembak. Nyan sideh. Alah. Sama geutanyoe inoe mandum. Bacut Pak Luma. Ya, siap. Pajan prang nyoe kira-kira selesai? Insya Allah. Tapi, dalam perjuangan nyoe hana istilah menyerah. Nyoe manoe-manoe ju batah. Siap, Panglima. Kiban awak droe, siap mandum? Siap! Allah, po lôn. Kiban Salam? Aceh musibah rayeuk, tsunami. Hah? Tsunami? Insya Allah, perjuangan nyoe hana trép lé karab damai. Ya, insya Allah, kiban rukok teuk ka selesai. Kok peue, Teungku? Tiang listrik. Berarti karena perdamaian, kamoe ka jeuet woe gampông, ka jeuet muphom ngon keluarga. Nyoe seandai jih mantong prang lom, muprang lom. Tanyoe inoe ka damé. Ha, berarti harôh tahargai perdamaian. Na informasi bak lôn ka itakén, tanyoe ka jeuet tatreun. Damai. Ka damai. Alhamdulillah. Bèk lakée lé. Trok bak cah cot abéh na di Allah Tuhanku nan. Seandai jih, poin-poin nyoe dipeubuet lagèe tanyoe maksud nyoe, mungkin kemerdekaan nyoe ka iteumé. Karena nyoe akan timbul lom gejolak apabila han jipeubuet lagèe nyang dimaksud. Semenjak penandatanganan MoU Helsinki 15 Agustus tahun 2005, maka, 20 tahun ini bukan waktu yang singkat yang sudah kita lalui. Berarti dengan perdamaian nyoe, di baik jih masyarakat jeuet beraktivitas kembali dan ka jeuet rezeki. Meunyoe tanyoe mari sama-sama tajaga perdamaian.